Przepraszam. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Dziękuję, ale przepraszam, nie poznałem cię. Jestem Moizem. Spotkaliśmy się już wcześniej. Tak, wyglądasz znajomo. Może spotkaliśmy się gdzieś. Żółty? On jest moim przyjacielem. Czy pamiętasz, jak ci mówiłem, że mój gość przyjdzie? To jest on, Mojżesz i Moiza. Ona jest moją kuzynką, Gul. Zawsze miło cię poznać. Dobrze, tak samo jak gość Kanwala. Miło poznać pana Moiz. Mojżeszu, posłuchaj. Chodź tu, posłuchaj mnie.